Universale Esperanto Metodo Unua parto Tablo Glaso Libro Rayono Birdo Knabo Knabino Infano quo horlogio sedeo mi vi li manjas trincas scribas mi manjas mi trincas mi scribas vi trincas, vi mangias, legas, tranzas, cudras. Li scribas, li cudras, regio, tal loro, soldato. Vi estas soldato, mi estas regio. Mi estas soldato, li estas tal loro. Citio. Citio estas telero. Citio estas culero. Citio estas porco. Citio estas tranchilo. Citio estas letero. Citio estas pesto. Citio estas pano. Citio estas aquo. Pronomoi. Mi. Mi manjas. Vi. Vi manjas. Li. Li manjas. Si. Si manjas. Gi. Gi manjas. Ni. Ni manjas vi vi mangias ili ili mangias accusativo mi cudras veston vi tranches pomon mi scribas letteron si legas libron si mangias pannon

Unu kaj kvar estas kvin, unu kaj kvin estas ses, unu kaj ses estas sep, unu kaj sep estas ok. unu kaj ok estas nav, unu kaj nau estas dek, tri kaj ses estas n. knavo kaj najbino, tablo kaj seĝo, glaso kaj pomo, manĝos kaj trinkas. infano cae PIRTO, libro cae creono, trancillo cae forgo, legas cae scribas. La, la knabo legas libron, la knabino scribas letteron, la tailolo cudras veston, la soldato trancias panon, la infano trincas aquon la birdo mandes pomon pluraloi birt birtoi plumo plumoi libro libroi floro floroi infano infanoi tomo. Domoi. Arbo. Arboi. Sejo. Sejoi. Unu pomo. Du pomoi. Tri pomoi. Unu glaso. Du glasoi. Tri glasoi. Unu libro. Unu Unu libro. Estas du libroi li scribas letteron ili scribas letteron si scribas letteron ili manjas pomoin kai trinkas aquon ni trinkas aquon kai manjas pomoin faras li faras shuoin li faras horlojoin li faras sejoin. Usado de la il. Combas, combilo, rasas, rasilo, PRANCHAS. tranchilo, clitas, clitilo, palas, palailo, segas, segilo, tondas, tondilo, tondilo,

servino. La uzado de la sufixo aj. Ovo, ovajo, palas, palajo, Fosas. posajo, desegnas, desegnajo, pasto, pastajo, Pakas. pacajo, chasas, chasajo. fotografas. Fotografajo. La usado de la prefixo mal. Iuna viro. Mal iuna viro. Dica viro. Mal Ica viro. Covrita poto, poto. Slosita porto. Mas porto. Forta viro. Mal viro. Belle virino mal belle virino fermita porto al fermita porto plena cresto, a plena cesto kion Chio. kion bio estas chitio glaso tiu estas chitio crayono Kio estas CITIO? Libro. Kio estas CITIO? CITIO Ĉi tio estas birdo. Kion vi faras? Mi manĝas pomon. Kion vi faras? Mi trinkas akvon. Kion? Kion faras la knabo? La knabo legas libron. Kion faras la knabino? NABINO scribas LETERON. Cion fars la tailoro? La tailoro cudras veston. Cion fars la infano? La infano trincas aquon. Cion fars la soldato? La soldato trancias panon. Cion fars la birdo? La birdo mangias pomon. Staras. CUSAS. LA GLASO STARAS, LA glaso STARAS. LA GLASO CUSHAS, LA GLASOI CUSHAS. SIDAS, IRAS, CURAS. LA KNABO CUSHAS, LA KNABO SIDAS. LA KNABO STARAS, LA KNABO IRAS. LA KNABO CURAS, LA VIRO STARAS, LA VIRO CURAS. SUR, SUB, EN, APUD. LA CRAIONO CUSHAS SUR LA GLASO. LA CRAIONO CUSHAS SUB LA GLASO. LA CRAIONO CUSHAS EN LA GLASO. LA CRAIONO CUSHAS APUD LA GLASO. LA GLASO ESTAS SUR LA TABLO. SUR LA TABLO STARAS GLASO. La glaso estas sub la tablo. Sub la tablo staras glaso. La crayono estas en la libro. En la libro cusias crayono. La pomo estas apud la libro. Apud la libro cusias pomo. La glaso estas sur la tablo. kai la libro estas sub la tablo. Unu pomo. Cushas en la glaso. Ke unu pomo cushas apud la glaso. Sur la tablo cushas libro, glaso, pomo, kai crayono. Tri glaso estaras sur la tablo. Ke du glaso estaras sub la tablo. Sur la tablo estas libro. Ke sur la libro estas crayono. Sur la tablo cushas libro cae sur la libro staras glaso. Sub la tablo estas crayono cae libro. Crayono cae libro cusha sub la tablo. Sur la tablo estas glaso, pomo cae libro. Pomo cae libro cusha sur la tablo. La glaso cae la pomo estas sub la tablo. La libro cae la crayono Cushas sur la tablo. Sur la tablo cushas libro. Sur la libro staras glaso. Cai en la glaso estas pomo cai crayono. La crayono estas sur la tablo. Cai sub la libro. Sur la tablo cai sub la libro cushas crayono. Unu pomo estas sur la glaso. Unu pomo estas en Kai sub la glaso cae unu pomo gushas apul la glaso. La sidas sur la seggio cae scribas letteron. La cnabo sidas apul la tablo cae scribas letteron. La cnabo ne trencas cae ne manjas. Di sidas cae scribas. La cnabino staras apul la tablo cae legas libron. La libro cušas sur la tablo, kai la knabino legas cin. La knabino ne scribas letteron. Shi legas libron. Mi ne sidas, kai mi ne staras. Mi cušas en la lito. Mi cušas en la lito, kai la birdo staras sub la lito. Apud la lito staras tablo, kai sur la tablo cušas libro la knabo trincas aquon, cae la knabino manges panon. La aquo estas en la glaso, cae la glaso estas en la mano. La pano estas en la mano, cae la knabino gin manges. La tailoro sidas sur la tablo, cae cudras vestun. Sub la tablo sidas infano, cae trencas aquon apud la infano staras birdo kaj manĝas panon. Bona, malbona. Bona viro, malbona viro. Bona cigaro, malbona cigaro. Bona plumo, malbona plumo. Mi fumas bonan cigarron. Mi fumas malbonan cigarron. Cittie estes la fino de la unua leziono.